Nani, none wewe ubona ko ya umugisha. Wewe sharaba neza nuko Murabe neza ribikaya irutuye nje cyane John! John! Sa? What's name? Ego n'abagenzi. Ni sawa, nimungirije mu mumagariye nigire. Nge Mungu uramuzi. Ndamuzi uya ninzira ubusa ubona kunze ubuzima bwanje bwose. Cyambere na mbere. Nyina wiwe yapfuye n'umugore. Papa wiwe ni wagwaye. Nujya muhungu. Nze ndababwira umega ni mwisonera. Mwe munarigwa no gukora. Muze kuvuga yabanje. Muri woga ndamaze kumupira. Urumva rero tuko turakubwira uko. Turiko turakubwira. Turakubesha. Turiko turakubesha. Ndababwira ndetse muranshaka kujya sindabashaka ndisindabake. Genda akari nyuma karahinda. Sinzo kugira ukafasha urumva. Ukuntu bisa bishenzi gusa. Nawe ugiye. Ibyo bisuzu genda uzunze. Ingira. Izohera. Ijya ni aside. Bamureke. Reka twibandanire nakazi. Nire mukazi. Bagya ntuzi inzara yabo hajya barimye bumva inzara ibishe ngo ndabakopesha ingakara. Ntabwo ati nta deni notanga muri iyi minsi. Twigire. bose ariko Imana yo mu ijuru iradufasha. Papa Sa sikuvuga none unaravye umwaka uri mu guhera nta telefone turaronka nta mbega babaza ko mukuru wanje je yadukumbuye canke twibuka Zire twihangane Zire aho umuntu yihangana asuka oya suko papa urukundo twari dufitaniye rwagiye rurihe mwana wanje ntuvuge uko twihangane tugume tumusengera Imana. gusengaho narasenga nzokoma ndamusengera umuntu atanyibuka Nanjye bisa ko turambye ko papa ageze hiyo hose. none kubikubwira gute kandi arigenda mugwaje nta mwanya mfise wo kuva ngaho umva ndakubwiye ari amafaranga yo kuvuza papa yanteranye nta na rumwe nsigaranye Basi je nkuko nabona wana jo kari kuwa mbere kandi mwiranga isoko izuba y'uguru reka rero nce mfata ngende muhira kuraba ukuntu bigenze nje nshaka kubwira icyo turi kwa muganga. Zire ngo gukora sawa
uyu ni uwo mukazana wawe? Ndimufashe rero ndagiye gukora akazi kuhiye. Sawa naje ngira ndamusiga papa nje kuvoma canke ayo n'ibindi ndi buze gukora ngaho. Ejo mu gitondo nzinda gusangira ngaha. Ntugire ikibazo uzohanza. Okay. Sawa bye. Waramutse muhira. Papa baje. Urugendo rwiza. Ego. Papa. Reka ninjire mu nzu ndagukorera. Ihangane papa. Papa. Sa? Sanza amazi atanu. Kuvoma nsenda gukorera. Ariko nutebe? Yasintere. Uzi koko ntubwira wese karanye? Papa ntugire ikibazo. Sawa. Nibaza nzokwama hafi. Okay. No, you got Emwe. Ni sawa. Ni sawa sha. Tugende. Oya. Ni sawa. Hano kuramusa wewe. Chambenda mbili. Papa wawe agora umugera. Wona zikishe nyoko. Sumugera. Reka tugende akirekanya aba utwandeza no mu muyaga. Uraraba wibuka gende kwa muganga hakiri kare. Tugiye kwenu. None wakoze yabusha. Nyaruka sha. Namwe muranyaruka wawe. Zirubusa. Sa. Ko watevye? Ko mbona uje umwashavu? Papa. Nkeneye kumenya icyo urwaye. Nkeneye kumenya impamvu uko bukeye nuko bwije. Ubwo umuhinduka. Papa ubwo umuremba. Mwananje Zirubusa. Papa. Icyo nicyo gusa nkeneye kumenya. Zirubusa. Sa. Iyo ngwara nguhaye nayo nzi kandi turajya no kwa muganga. Iyo bintu wabikuye Papa. Nta munsi basiba kumbwira ko ngwa mugera. Aho nshitse hose ngo ndagwa mugera. Mama yishwe n'umugera. Nawe ugwa mugera ngo naje navukanye umugera. None papa ahamiyo nyishuma ikabita ntomoke. Oya. Zirubusa. Sa. Abo bantu bakubeshe Zirubusa. Papa, inyishuma ni ntomoke. Eka mbe ndakora udukorwa ngaha mu nzu. Ariko nkeneye kumenya inyishu nyayo. Bibi bintu uyu mwana ibi bintu yabikuye
hari umuntu aba yabimubwiye reka nduhuke